Dewch felly i ni fwynhau y gorau o'r goreon o holl llwyfan Eisteddfod Genedlaethol Llun a Gifionydd 2023. Wyt ti erioed wedi teimlo tan droed yr haen sy'n dweud na fi ond i'r erioed Glywys di'r ffaith mae dim ond y iaith sy'n wahanol sy'n dy dal di yn ôl ond mae'n anodd gweld yn glir pan wyt ti ddangos a ffordd o'r ofnau yn llifo'r gywod I lawar un uchafbwynt yr wythnos, heb sôn am y dydd Sul ydy'r cora adloniant. Mi ddoth na 11 ohonyn nhw i berfformio ar y llwyfan. Mi gafon ni chwip o gystadleuaeth, a mi gath Elin amser wrth i bod yn eu canol nhw. Roberts mewn cot mint green. Lle mae Mari Pritchard, boys? Fia! Helo, sydd wyt ti? Mari Pritchard, licio'ch crysa blodeuog neis chi. Mae dy farf di'n edrych yn ffres. Ydych chi'n gwisgo blodau fel arfer? Na, di wala, i wisio fo i waith wedyn ar ôl heddiw. Be di'ch gwaith chi? Ffensiwr.